Nco qab ntsoov txoj kev yuav poj niam thiab yuav txiv zoo nkaus li kev mus ua tsov ua rog saib leej twg yuav yeej xwb. Tej zaum koj yuav xav tsis thoob tias ua cas yuav piv txog txoj kev ua tsov ua rog tias peb cov neeg peb kuj tsis txawj hais li npaum li cas, tab sis cov neeg txawj ntse luag tau hais tias cov neeg uas los mus sib yuav ua poj niam thiab ua txiv, nco qab ntsoov hais tias zoo nkaus li ob tog tab tom mus sib ntaus rog ntag, saib leej twg yuav ua tus yeej xwb. Tiam sis nco qab ntsoov tias txoj kev ua tsov ua rog ntawd tsis yog hais tias ob leeg yuav swb mus, tiam sis nco qab ntsoov hais tias txoj kev ua niam txiv piv txog zoo li hais tias ob tog puav leej yeej tag nrho tib si. Vim li cas thiaj hais li no? Luag ua tsov ua rog ib tog yuav tsum muaj tog swb xwb. Nws swb los nws mus nyob nws tej nws chaw, nws yeej los nws ua tus kav tej kav chaw, sawv daws tseem ua nyob ua ke noj. Mas txoj kev ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsis yog hais tias sib yuav lawm ces txwm hais tias niaj hnub luag nyuj nyav thiab tsis muaj kev chiv los sis hais tias zoo siab txhua lub sij hawm. Kuv cia siab tias thawj ob xyoos los sis ib xyoos uas nej sib yuav tej zaum nej yuav luag nyuj nyav thiab muaj kev zoo siab ntxhov plaws, tsis muaj kev nyuaj siab ntxhov plaws dab tsi li thiab. Tiam sis tom qab uas nej muaj thawj tug me nyuam, ob tug peb tug plaub tug mus los mas zaum no lauj, kev quaj los kua muag thiab kev nyuaj siab ntxhov plaws los ib puas yam tsav pib muaj tuaj. Txawm yog li cas los kuv xav kom peb to taub paub tseeb ceev faj peb lub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Vajtswv txoj lus qhia tseg cia hais tias thaum Tswv Yexus yuav rov qab los zoo li peb nyob tiam kawg no lawm, yuav muaj kev nyuaj siab ntxhov plaws loj kawg nkaus rau peb sawv daws cov ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Mas yog vim zoo li no yog peb tsis ceev faj tib pliag ntshis peb yuav yuam kev mus ua tej yam tsis haum siab los sis zoo li tus niam ua tsis haum tus txiv siab, tus txiv ua tsis haum tus niam siab thiab kev nyob kev noj, kev tu tub tu kiv, kev neej kev tsav, kev phooj kev ywg ib puas yam tsav no mas yuav ua rau peb muaj kev nyuaj siab ntxhov plaws kawg nkaus li. Qhov ob, coob leej ntau tus txoj kev sib hlub yuav txias zuj zus lawm. Mas yog vim zoo li no peb yuav tsum ceev faj, yus tus ua niam thiab ua txiv yuav tsum ceev faj tuav txoj kev ntseeg thiab txoj kev hlub no ruaj khov kho nyob rau hauv yus lub siab, tsis txhob tso tseg ib zaug li. Vajtswv txoj lus tau qhia tseg cia kom peb to taub paub tseeb hais tias thaum chiv keeb Vajtswv tau cia peb los ua neej zoo li cas. Yog koj nyeem nyob rau ntawm Chiv Keeb tshooj 2 nqe 24 koj yuav pom ntsis txog qhov uas Vajtswv tau cog lus tseg hais tias, vim li ntawd tus txiv neej nws thiaj li tso nws niam nws txiv tseg mus nrog nws tus poj niam nyob ua txij ua nkawm, nkawd thiaj koom ua ib tug. Mas Vajtswv lo lus cog tseg uas Vajtswv tsim tau Adas thiab Evas nkawd lossis tus poj niam thiab tus txiv neej nkawd los ua txij ua nkawm nyob ua ke, Vajtswv tau cog lus tseg hais tias vim Vajtswv muab tus txiv neej tu tav coj los puab ua tus poj niam thiab muab tus poj niam cob rau tus txiv neej lawm. Tej zaum koj kuj tsis pom hais tias ua Vajtswv niam rho koj tus txiv tu tav los puab koj, koj thiaj tau nrog nyob ua ke. Tiam sis Vajtswv tias Vajtswv ua ib puas yam tsav tiav log pub rau nej lawm, tsis tas koj yuav mus nug. Tam sim no qhov uas nej yuav nug hais tias nej yuav ua nej lub neej zoo li cas mus ntxiv lawm yav tom ntej thiaj li yuav nyob tsheej cuab tsheej yim thiab yuav txawj sib hlub ib leeg txo hwj chim mloog ib leeg lus thiab ib leeg saib taus ib leeg thiab ib leeg hwm ib leeg. Txoj kev no yog qhov uas nej yuav ua neej mus ntxiv lawm yav tom ntej, tsis txhob mus sib cav txog tus nyuag tav ntawd. Mas yog vim zoo li no Vajtswv txoj lus thiaj qhia hais tias kom nej los mus ua nej cuab nej yim nej nyob nej. Mas ib tsoom kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua, kuv xav hais me ntsis pub rau peb cov uas muaj tub muaj nyab lossis muaj ntxhais muaj vauv thiab peb sawv daws pheej los nyob ua cuab ua yim ua ke. Mas Vajtswv txoj lus qhia tseg cia hais tias kom tus txiv neej tso nws niam nws txiv tseg thiab mus nrog tus poj niam ua txij ua nkawm nyob ua ke. Mas ib qho tseem ceeb mas kuv xav hais qhia pub rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob. Peb cov kwv tij neej tsa Hmoob mas peb ntshai nyob tsam txoj kev nqis vaj nqis tsev lossis nws mus nyob nws lawv tsam ib ntsis yuav poob tug tub tug kiv lossis poob kwv tij neej tsa lossis poob tub poob kiv mas peb pheej cia sawv daws los mus sib sau nyob ua vaj ua tsev ua ke lossis ua tsev loj heev. Mas txoj kev no ua li peb kwv tij neej tsa Hmoob hais os, nyob ua ke ces muaj kev sib ntxub, nyias nyob nyias thiab muaj kev sib hlub no muaj tseeb tiag. Vim li cas